Tunggal pagtaingan dagiti Pilipino. Ti Noche Buena ket saan laeng nga may sa agagangay a pinanganan. Daytoy ket may bilang kas may sa a tradisyon panagkakadwa ken may sa awagas sapno marigna ti umno nga anag ti Paskwa. Daytoy ket iti pannakayanak iti kapipintasan na regalo nga naawa ti lubong iti pannakayanak ni Jesucristo. Ti Noche Buena wenno good night iti Espanyol. Ket may sa Christmas Eve celebration iti December 24 may saysayang kat kalpasan ti panagatendar ti simbang gabi ti tunggal pamilya. Tinasao apasken ket may saysayang kat iti maminsan laeng iti may sa atawen. Daytoy ti rason no apay nga nagdudumang nga espesyal a putahe ti dasdasar dagiti Pilipino kadagiti lamisaan da akas panagyaman ti balaygida ti makatawen. Apaman nga umadanin ti Paskwa, imbes sa marikna ti gagar ken ayat ti kaadwan kadagiti Pilipino. Arig na suktan daytoy ti panakakigtot, pungtot, ken panakasidaaw. Apaman nga inpakaamo ti Department of Trade and Industry Secretary Cristina Aldeguer Roque nga makaanayan ti 500 a pisos a budget iti Noche Buena. Umno kadi ang makaanay daytoy. Wenno daytoy ket may sa awagas a panang kondisyon dagiti opisyales ti kapanunutan dagiti Pilipino a puminpintas ti ekonomiya iti pagilian uray ti kinapudno ket saan. Kalpasan na rimor daytoy a statement ti Department of Trade and Industry Secretary timpaw tinarwaya negatibo a komento akas mangipaspasimudaag iti saan na pananganamong dagiti Pilipino. Nupay gasta, ket dinepensaan daytoy ni Roque. Inlawlawag na ati nang ibasaran na iti daytoy ket di mismo a Noche Buena Price Guide ti Department of Trade and Industry ang makita iti social media accounts ken website da. Mainaig karaytoy nagturong ti Bombo Radyo Lawag News Team kadagiti residente ditoy Ilocos Norte. Dito'y nga namamo ti Bombo Radyo ni Mrs. Mirna Barangay. Pakaamo na nga 5 nga individual ti miyembro amang bukbukel ti pamilyana nga agnanaed iti may sa abubong. Akas iti mununan nga komento dagiti Pilipino. Inbarad na saan na makaanay ti 500 pesos a budget para iti Noche Buena. Kuna na ano pagibasaran ti magasgastos da iti Noche Buena kadagiti naglabas sa tawen ket umabot ti 2,000 pesos ken nasursurok pay. Kuna nang ano 500 pesos laeng ti budget ket may salaeng a putahe ti magatang ken mabalin at saan pay a magatang amin a rekado. Para kanyak sir kadagiti nga ko konseptahan nga umanay ta 500 sir. Kasi naging amin nga magatangan. Ti amok la pakaanayan na deta 500 ket spaghetti lang baka kurang pa sir. DJ ma'am, DJ da kayo ko nakidi ana mano nga miyembro kayo nga agnanaed ti mesa nga bubong mo. Lima kami sir. Maka adati 500 nga ta ma'am ket ana dagiti putahe nga ta nga mabalin nga lutuan tayo nokwa. Baka spaghetti lang sir. MJ spaghetti akit digiti lang ko nga magagatang ti alaay mga sir di ka gumatgatang ti karne ti kuan. Gumatang kalata tay karne norten. One. Tay hotdog nan Tomato sauce. Iso lang asir. Itibiyang ni DTI Secretary Roque inlawlawag na at idinakamat na nga 500 pesos ket para laeng iti pamilya nga addaan ti upat a miyembro. Innayon na adagiti a putahe a mabalin a may dasar ket spaghetti, macaroni salad ken ham. Pakaamuna at spaghetti noodles ket agbalor laeng ti 30 pesos. Spaghetti sauce 48 pesos and 50 centavos. Macaroni noodles 40 pesos and 95 centavos. Mayonnaise 55 pesos. Cheese 56 pesos and 50 centavos.
Kunana ti Christmas hamet ket agbalor ti 170 pesos. Ti Pinoy pandesal ket 10 pesos iti kada pedaso ket magatang iti 27 pesos and 75 centavos ngano ken kwentaen ket agbalor amin dagitoy iti 428 pesos and 70 centavos apasok iti mununan nga inbatad ng 500 pesos nakas budget ti Noche Buena. May nga ina tinanggirakurak as saan nga umno daytoy at datos nga inruar ti DTI Secretary. Inbatad ni Mrs. Josephine Daliego nga taltaludalaeng nga agnanae di may sa abubong ngempot siya nasaan lata makaanay ti 500 pesos a budget ti Noche Buena da. Kunana nga itaapanawen ket arig awan payen ti pakaibatugan ti 500 pesos gapoy ti kinangina ti magatgatang. Inmarad natin aso abalor ket Sumagmamano laeng aramen ti spaghetti ti mabalin na magata kas ti noodles, hotdog ken 1/4 kilo a giniling a karne ti baboy. Segon ken kuana no iraman pa dagiti kasapulan ti macaroni ken ham saanen ang makaanay. Tilang makonak sir ka DJ 500 awan siguro pakaanayan nan. Sika nga gumatang makaamu ka nga mangi budget dijayen no anati mabalin nga pang anamon pang handam ti Noche Buena. Ma'am dito'y balay tayo manutay nga miyembro ma'am nga agyagyan ma'am. Talo lang sir. DJ nga 500 pesos ma'am. Ana nga putahe nga tayo ti mabalintay nga maluto ma'am. Siguro no nga ta spaghetti kumanay DJ anan hotdog ti Laok nan kun mga lakalata ure 1/4 DJ anan ang nakurang lata Uwan Gam DJ ma'am kasi ti ko na do malaksid ti spaghetti macaroni kan ham kanupay. Umanay nga ta ma'am no dakay ti mangkit kita. Awan siguro amo konserta itatakangina ti magagatang. Hanga umanay dijayin. Okay ma'am. Ma'am anat ti amuyo nga patsan yung budget. Kumbaga mano nga ta iti dapat nga makaanay ka di spaghetti ham ken macaroni ma'am. No dakay ti mangkit kita. Sir ako surok siguro nga sa garibong pasyeti katang sir. Kasi nanginamot amin naglalo itatan ket ni December manung baka. DJ price na ili baka nayunan daman ti anan kasi sir. Bimisita ti Bombo Radyo Lawag iti Lawag City Public Market. Tapno ilista dagiti agdama a presyo dagiti nagduduma a produkto a kasapulan ti panagluto kadagiti putahe ti Noche Buena aglalo kadagiti dinakamat ti DTI Secretary nga makaanay iti 500 pesos nga spaghetti, macaroni salad ken ham. Basari ti datos sa nakalap rumrumuar nga iti 1 kilo iti spaghetti noodles ket agbalor ti 100 pesos. May sa kilo iti tomato sauce ket 115 pesos. Mayonnaise 220 pesos. Cheese 50 pesos. Macaroni salad 70 pesos iti may sa kilo. Ham 180 pesos. No kitayan ti pakabukla nagatad dagitoy ket umabot ti 735 pesos. Naikumparay ti datos nga inuar ti DTI Secretary adayo na ito iti realidad a presyo dagito a produkto. Dagiti imun o naaramen ket kas maipadalaeng kadagiti ramen ang nakailanad ti listaan ti DTI Secretary Roque. No intay kompletuen ti ramen ti spaghetti, macaroni ken ham akas pasar kadagiti nakasarsarita ti Bombo Radyo wenno residente dito Ilocos Norte para iti spaghetti 1 kilo nga spaghetti noodles 100 pesos, tomato sauce 115 pesos, 1/4 kilo giniling nga paboy 87 pesos and 50 centavos, hotdog nga daan ti 8 nga peraso ket magatang ti 40 pesos, 2 nga pedaso ti sibuyas 20 pesos, 3 nga pedaso ti bawang 20 pesos, 2 nga pakete iti paminta 2 pesos, para iti macaroni salad iti mayonnaise 220 pesos, cheese 50 pesos,
macaroni salad 70 pesos, all-purpose cream 85 pesos, small size iti fruit salad 70 pesos, candy kalalakaan nga ham ket magatang ti 180 pesos. Rumrumwar nga umabot iti 1,059 pesos and 5 centavos iti pakabuklan nagatad dagitoy a produkto. Pakaseknan iti radio apanag pinada si Bombo Radyo Lawag News Team nga alaen met ti reaksyon ti DTI Ilocos Norte. Ngem nagketket dagitoy nga mangipaay ti statement gapo iti maipagarop nga manda ti head office da as saan da mangted ti anyaman nga statement pakaseknan daytoy at tupiko. Iti laing kalabes ingkit daw ni Presidente Bongbong Marcos Jr. titulo dagiti media outlets tapno malapanan ti fake news. Anatrumbeng aramiden ti Presidente. Itata mismo nga dagiti kameng ti kabinete na ti aring mangirirwar ti saan nga umno at datos. Daytoy ti realidad. Umno nga nangina ti magatgatang dito'y pagilian arason no apay nga kaadwan karatayo ket saan da a kumpletuen wenno makumpleto dagiti ramen iti tunggal putahe nga isagana da iti Noche Buena. Ti aramiden ti daduma ket kitaen da ti kalakaan wenno mangkita dati alternatibo a produkto a maisukat kada iti kang runaan na ramen tapno laeng mapagbalin ana imas ti inda pagsasangwan wenno maiyanay iti sangkabasit a budget da. Daytoy a sitwasyon ket saan a kinabaknang. Daytoy ket ladawan ti kinakurapay. Kasano a masulbar ti pagilian daytoy a problema no mismo adagiti nakatugaw ti gobyerno ti agtag tagainit as simumulagan. Dakkel nga ison ti sangsangwen ti pagilian may panggep ti anomalya ti flood control. Sapay ta saanen a mainayon pay ti food control. Para iti a Bombo Investigative Report, Bombo J. Agnier, this is Bombo Radio Philippines, the #1 and most trusted source of news and information na basta radio. Bombo!